Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, meˬ ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka nehˉ 31, 32 hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka nehˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ taˍ dawˬ hkiˬ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'e taw taw ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh gu laˇ ve awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve htaꞈ ceh nyi sheˍ. Chaw yaˇ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ, chaw yaˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve, chaw yaˇ hawˉ hk'aˇ htaꞈ te hpanˍ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ lawꞈ sheˍ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve pa taw, hawˉ hk'aˇ paˍ awˬ pon loˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ te hpanˍ laˇ ve k'oˆ ve yaꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ nyi laˇ ve k'oˆ ve chi, oˇ biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te laˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ nyi taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve hehˉ puiˉ hk'aw lo te to chehˇ ve awˬ yanˇ, shaˍ meuꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ yanˇ k'o, kaˉ kuˬ uˉ meh ngaˆ teˇ ceuˬ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hkaoˍmonˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ k'oˆ piˇ-a k'o, mvuhˇ naw ma lo maˍnaˆ hkaoˍmonˇ ce la leh caˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chaw awˬ suhˍ shaˍ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17, ka nehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ leh, hkaoˍmonˇ htaꞈ aˉ naˆ k'aˍ htaꞈ cuˇ leh caˇ caˍ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6, ka nehˉ 1, 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, bon hkawˇ na toˇ chehˇ ve hawˉ hk'aˇ paˍ lonˉ teˇ ngaˇ hinˉ g'aˇ ve meuꞈ ve awˬ caˇ tuˬ meuꞈ la ve awˬ yanˇ, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ cuˇ leh hk'a bvuhˆ caˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20, ka nehˉ 1 te 15 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e leh, Peˍtruˆ chi ngaˇ ca ca-e htaˇ yawˇ geh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'awꞈ g'aˇ k'awꞈ k'ai ve, teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Hk'e te leh, pehˬ shaˉ lo k'awꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˇ g'a-oˬ laˇ k'oˆ piˇ ve, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, oˇ hk'e laꞈ sha paˇ hpehˇ piˇ-a k'o, laꞈ sha paˇ hpehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ uiˍ ve tiˉ kaꞈ 153 hkeh g'a ve ce. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ tehꞈ shiˍ-a laˇ ve pa taw, pehˬ shaˉ lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ piˍ tehˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw awˬ nyi k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha chi a yeˇ taˍ leh hk'a dehꞈ te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ chi hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te ca tcuh gaˇ ve le G'uiˬsha-oˬ? Maꞈhtehˍ liꞈ 6:33 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˉ lawˉ ca k'o, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, ngaˬ hui loˍ ve G'uiˬsha shiˍ-aˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˉ lawˉ ca oˇ hk'e k'o piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ, dawˇ nawˇ tuˬ naˍ baꞈ teˇ teh tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ ve tawˇ pa haˉ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi sheˍ. 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te le? Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ maˇ g'a pui. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ, nawˬ maˇ g'a k'oˆ guiˇ, maˇ g'a yaw guiˇ, maˇ g'a kuˬ guiˇ. Shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi tehꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ hkawˇ chi ve aˬ htoꞈ ma ve le? G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve g'a g'aꞈ te tuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ g'aꞈ te G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, oˇ ve naˍ baꞈ teˇ teh tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui teh piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw maˇ hkawˇ k'o taˇ shiˍ-a ve, awˬ htaiˉ hkawˍ htaiˉ te huˉ-a ve, awˬ htaiˉ te huˉ-a ve naˉ tzuhꞈ, teˇ maˬ peuˬ k'o teˇ maˬ, teˇ maˬ peuˬ k'o teˇ maˬ gaˬ la tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'uˇ suhˍ tehꞈ tehꞈ a shu chehˇ-a tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha chehˇ-a k'o, G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ chaw teˇ maˬ peuˬ k'o teˇ maˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ, nyi ma hpawˇ, co ha hpawˇ taˍ leh teˇ ceuˬ le le awˬ caˆ lonˉ te leh ngaˬ hui hk'aˇ suh gaˬ la tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ-a ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn peu teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve caˇ tuˬ aꞈ kehˉ co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha leuˉ leh k'awꞈ dawˇ cawˇ ve. Ngaˬ paw sha tcuh laˇ, ngaˬ caˇ tuˬ piˇ laˇ, ngaˬ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ awˬ bon naꞈ laˇ, ceˇ caˬ hu caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpuˇ la maˇ la tcuh laˇ, taˇ kaꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tcuh laˇ k'oˆ leh, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha kaꞈ piˇ laˇ g'a ve, chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha lawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8, ka naˉ 3, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4, 4 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ lehˬ, caˇ tuˬ htaꞈ pa taw, hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aˬ ve aꞈ laˬ ve le k'o, bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o awˬ hk'a leh, maˍnaˆ hkaoˍmonˇ k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o htawˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaˇ hehꞈ, maˍnaˆ hkaoˍmonˇ chi g'a ve. K'o G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chi co ha ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ taˇ jaw ve naˉ, hkaoˍmonˇ g'aˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve caˇ tuˬ chi ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve, nawˬ geh cawˬ ve caˇ tuˬ nawˬ caˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ tuˬ hpehꞈ leh mawꞈ k'aw a caˇ leh g'oˇ peˬ hk'aw loꞈ leh mvuhˇ haˉ k'aꞈ yeˬ hk'oꞈ k'o tawˆ e k'o tawˆ e ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ tuˬ ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve caˇ tuˬ chi ve awˬ hk'a leh nawˬ maˇ caˇ caˇ e te leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh shu aꞈ pehˬ caˍ piˇ a k'o, co ha caˇ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ ve aꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ na g'a law le. K'oˆ gaˇ ve nawˬ ve caˇ tuˬ chi ve, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon k'o, nawˬ ve caˇ tuˬ chi awˬ nawˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ g'a caˇ k'o, yawˇ kaꞈ nawˬ g'a caˍ piˇ ve yoˬ. Caˍ piˇ ve chaw nawˬ ve caˇ tuˬ chi piˇ a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw piˇ a le, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh piˇ a ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ a ve oˇ ve chaw co ha caˇ tuˬ k'oˆ yehˬ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ, co ha caˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve aꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve chi ve aꞈ co ha caˇ tuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ co ha awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˇ tuˬ G'uiˬsha geh loˍ g'a ve hk'e, co ha caˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui caˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, co ha caˇ tuˬ caˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh uiˍ la tcuh ve hk'e, co ha ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha geh lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve caˇ tuˬ kaꞈ, co ha ve caˇ tuˬ kaꞈ, nyiˇ ceuˬ ceuˬ kaꞈ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˬ g'a ve yoˬ. G'a hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 7 te 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, lawˬ lo lawˬ k'oˆ g'a tuˬ yoˬ. Caˇ lo caˇ k'oˆ mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ miˉ taꞈ htawˇ lo htawˇ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ hkaoˍmonˇ lawˬ k'o haˉ pui shiˍ aꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ, ngaˇ lawˬ k'o vuiˬ aꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve laˇ k'oˆ ve, lawˬ ve chaw g'a tuˬ ve, ca ve chaw mawˬ tuˬ ve, chaw yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ nawˬ hui a shu yawˇ ve yaˇ chi hk'e daꞈ ve miˇ mawˇ piˇ hkawˇ shiˍ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve awˬ pa lehˬ leuˉ leh nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve, shu ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ chehˇ ve chi ve awˬ hk'a leh, co ha ve caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui caˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ daꞈ jaˇ mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui vuiˬ leh leuˆ caˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a kaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ maˬ kaꞈ taˇ baˬ. Pa naw-e awˬ gaˬ tsuhˇ k'oˆ ve hk'e le, caˇ mehˍ lawˬ-e, caˇ mehˍ awˬ caˇ mehˍ k'oˆ ve hk'e le, na sha ve bon hkawˇ ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Teˇ hkawˇ le le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ htaˇ, co ha caˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ hk'e le teˇ nyi teˇ nyi ve bon hkawˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve bon hkawˇ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu henˇ kuiˬ lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ, shinˉ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve co ha caˇ tuˬ tehꞈ tehꞈ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ hk'a leh na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ George Muller ve awˬ lawn ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ jaw taˍ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ cuˬ shi awˬ meuˍ g'aˇ hpaˆ hk'a gaˬ yawˇ hu uiˍ leh cuˇ yiˍ ca piˇ g'a taˍ ve, yaˇ cuˬ shi haꞈ shaˉ ve kanˉ yawˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ va leh bon lawˬ ve hk'e te shawˉ naꞈ htaˇ yawˇ ve yaˇ cuˬ shi yaˇ teˇ hpaˍ chi hpui lawˇ paˇ lo hkehˇ teh a taˍ leh hk'a peu-eˬ laꞈ toˆ toˆ a leh mehˆ cuˉ a leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve hkehˇ awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ kaꞈ maˇ keu, yawˇ ve kawˆ awˬ hk'aw lo nuˇ cuˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Bon chiˇ mvuh bon lawˬ peuˬ leh chehˇ a ve mui a ve teˇ hkui hk'e gaˬ leh, yehˬ miˉ ca htawˆ la ve, hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ hkaoˍmonˇ yuˬ k'oˍ la ve, nuˇ cuˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ, nuˇ cuˇ g'uiˬ nyiˇ hpaˍ nuˇ cuˇ g'uiˬ ca tanˇ la ve k'oˆ leh saˍ laꞈ lonˉ geh bon lawˬ bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ cuˬ shi yaˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hkaoˍmonˇ kaꞈ g'a caˇ ve, nuˇ cuˇ g'uiˬ kaꞈ g'a dawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ htaˇ kaꞈ k'oˆ taˉ jaw ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, co ha ve caˇ tuˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve caˇ tuˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ, G'uiˬsha geh lawꞈ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve caˇ tuˬ kaꞈ lawꞈ, co ha ve caˇ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ uiˍ la piˇ, co ha hpawˇ htawˇ uiˍ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ shi hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a na yuˬ leh co ha ve caˇ tuˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui g'a caˇ peuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ ha hpu hiˆ nawˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ pon g'a to g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ leh g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a hpuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw te peuˬ g'a ve pa taw, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a leh G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a leh chiˇ mvuh g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te leh maˇ biˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ htehꞈ biˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve k'o, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'aw biˇ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheˍ fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caꞈ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ bon yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh, yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, maˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ g'a ga piˇ kuiˬ, yaˇ nehˬ uiˍ la leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a maˍ g'a shawˉ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh yaˇ hu duˬ hu ve teˇ yanˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon shinˉ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, shu po henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hpeuꞈ mawˬ g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. chaw yaˇ hui shawˍ chehˇ. Teˇ nyi le le, mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui shawˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ ha le le, mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui shawˍ chehˇ. Mvuhˇ nyi loꞈ-e leh mvuhˇ hpeuꞈ laˇ htaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui shawˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Kaoˍ teˇ heuˬ leh g'aˇ jehˇ chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui shawˍ chehˇ. Teˇ nyi le le, mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui shawˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ ha le le, mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui shawˍ chehˇ. Awˬ nyi loꞈ-e leh mvuhˇ hpeuꞈ laˇ htaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui shawˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mawˬ hpeuꞈ g'awˬ leh zuhˆ mehˍ chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui shawˍ chehˇ. Teˇ nyi le le, mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui shawˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ ha le le, mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui shawˍ chehˇ.